khial khiam ke lou mai thei a nei na chu. En kap kot. Kei si ut nai lou kei vit. A camera te mai chen na pa. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh, hiai ka kiang a tu Kung Fu lunglut na hih nak leh chu a mel et mai in leng na theih ka gingta. Lamka Kung Fu ana lunglut peuhmah in kha hiai ka kiang a tu Master Sifu Hupnaulak kha na theih chiat uh ka gingta. Amah toh tuni'n a houlimna saulou ban ah self defense toh kisai aman hon lak khe di ahi a, hiai kha muh nop mahmah di, bangchibang a thau apan kiven di, bangchibang a tem a kipan a kiven di chihte kha aman siam tak a hon lak khe di ahih manin a, hiaite maban a i et tou di hi henla, tuna houlimna saulou i nei masa di. Tuni hun hoih tak mai na hon piak theih ziakin a Lamka Talk in na tung a kipahthu kon gen masa pen a. Kipahhuai. A masa pen in Lamka bangchik a hong pai leh bangtan om sawm na hia chih non gen thei diam? Tutung Lamka kong pai leh hong kisa khol lou, ni 7, February ni 7 hong pai nga uai. Ka pa damlouh ziak a hong pai chih leh hun lemtang dan a la suk in hiai lam i lunglutna toh chia tam lou. Ei mi phet lou a, ei mi tengteng chih ni, singtang mi tengteng awlmohna hiai self defense lam pen bang a awareness hoih ka neih ut ziak a hiai i bang khat hi zan leh program khat saikhawm ka ut ziak a chia hong kisu hong thawl hi. Oh, Delhi mun a kha, na omna mun a bang a nang academy chi hiam ahihkeileh mi sinsak khong na nei tou zel hia? Tua i theih chiat sa mah bang ua lockdown pandemic a kipat a kha bang khat i hilh haksa in chin, huang kipat toh kiton a online a mi hilh kipan ing a. A leh tua thil teng hon normal deuh ta in chin, chih leh a group class lam kha tawp san ing a. Mi a lunglutte personal training neihpih ing a, a khente online a ka hilh leh om. A khente uh chia a inn ua va pai a personal training va neihpih. Huchi lam pang professional deuh a paipih ta chih din te. Ok. Nang bangchik hun vel apan a Kung Fu non zil pat a leh huai chia na master kuate khong a? Kung Fu chih leh neu kipat pian ken lunglutna khat a ka neih ka chi mai dia. Huai kum 6 khong ka hih a kipat a, ana zil in. A thei tu generation te'n a thei khol kei dia Thanglianding, V Thanglianding kichi Dingpu. Huai nuai ka neu kipat ana zil ing a, huai zoh ana beisan ta, it mahmah Paupi V Khamkhopau nuai kickboxing sawtpi na zil ing a. Huai zoh bang khat i, ama student Zangkhokam kichi na thei kha di ua, ama bang khat Shillong a leh sawtpi om. Master Khamsuan, Master Singkhan tawmkhawm ahi a, huai pa kia leh tomchik zil kha in, huai zoh Kampu Burma lamte, Kampu Buansing lam kang pai in chin. Huai kiang a Shaolin Kung Fu ana zil tou char char in. Huai kipat a hiai tan tung tou. Oh, Sifu i chih kha, oi, bang pau a huai chiang a bang genna chi ta leh? Sifu i chih kha ena i school a teacher i chih dan di ua, i bang khat, Sifu i chih kha master chihna a. Oh. A huai nuai a ziak a te assistant trainer te kha Sizo kichi. Oh. A student te kha Sitau kichi lai, SITAO maw. Chi. Karate a, a common mahmah sensei. Sensei chih toh Sifu kha level khat hi. Nang la bang belt bangtan khong a na zil kha? Tu leh la Shaolin Kung Fu a i grading traditional tak a om lou in chin. Shaolin Kung Fu a kha 7 degree black belt tan tung. Oh, hiai sunga i bangbang khong a na sinsak, ai, na sin tangpi kha? Hiai sunga, a nam a lam chih ni. Huaite ban a i a basic a i zil zoh chiang a, hiai i self defense, hand to hand combat, arm against unarmed combat. A khat te'n a galvan tawi, tem hiam, thau hiam, pistol hiam. Ahihkeileh singkhuah hia, singtum suamtum tawi a bangchi ki defend di. Huai toh, amau leh i vanzat weapons tawi a, en leh weapons tawi a, kisual dan chih khong leh. Thakhat thu a mi'n a surprise attack hong toh, surprise attack hon bawl leh huai a bangchi ki defend di chih khong. Huchi dan deuh. Hiai teng kha main a self defense lampang in chin huchi lou. A dang i hiai bang a dam theihna lam toh kisai a, a Shaolin Kung Fu sung mah om Tai Chi. Tai Chi chih kha English a bang khat, The Grand Ultimate Fist chihna in chin huai. Ei pau in let leh, bang a, vaite'n a yoga Pathian tuk a neih dan ua China te'n a Tai Chi kha dam theihna dia hoih mahmah ziak a Pathian tuk a nei uh. Huai ziak tak a Grand Ultimate Fist a chi uh in chin. Huai toh kisai a tua a self defense lam kia i hon hih chiang a i kum hong upat dungzui a, i kum in a zoh nawnlou, i tek nung vuai, i vuai nung chin in. Huai nung a dia i hih zoh nawnlou, i dam theihna dia kha hiai Tai Chi teng poimoh in chin. Huai ziak a Chinese Kung Fu a bukimna tak in te ka chi mai ding. Oh, Tai Chi la nang bangtan na thei a leh? Tai Chi chu siam a siam chi mai ni. Oh. Tai Chi bang khat a chi tampi om a, Yang style. Yang i chih kha a style family min hiai a bang khat a bang a, Tonsing Guite i chih dan deuh a. Yang family Tai Chi om a, Wudang om a, Chen style om a, Wu style om a, Wudang kichi om lai chi tampi. Huai teng lak a ka specialization chu Wudang style toh Yang style mai. Oh, Tai Chi kha a course i chi hiam i zil theihna ding a hun bangtan khong a lut dia leh? Tai Chi a tuam mongmong in zil, a leh zil thei in chin. A Shaolin Kung Fu toh leh zil thei in chin. A tangpi a kha kum 3 kum 4 khong lut in. Oh, nang la koi a na zil a? Ken tua Kampu Buansing kiang ka zil hi. Oh, Tai Chi, i Tai Chi kha bang a tua non gen, a phattuamna non gen a maw, hiai Tai Chi pen kha i self defense khong a dia zat theih lou hia? Zat theih i tu khang a dia kuaman kuapeuhmah in i theihsa mah bang a hiai UFC bang khat MMA mixed martial arts khong hong om kha mi'n a Chinese Kung Fu pen kha bang a ngai deuh chin in. Huchi dan hi teuh lou in chin tua. A Chinese philosophy dungzui a bang khat i code of ethics dan leh thupiak ana zuih dan uh kha, kuamah Kung Fu siam taktak in a, a siamna te uh hiai a social media khong a kuaman ana show taktak lou in chin. Huai a documentary Tai Chi khong ahihkeileh Shaolin Kung Fu khong i muh. Huai a documentary hon lah dan te uh kha a Kung Fu training taktak huchi dan ana hi teuh lou. Media mai a show na di maimai ua ana hi uh in chin. A Kung Fu taktak pen kuaman koimah display khe lou. Tuna YouTube a en leu chin a Aikido kichi type leu chin a level 1 a kipat black belt ana course complete leh mu din. Taekwondo bang leh a course complete, yellow to black belt, black belt fifth dan, seventh dan tan khong leh mu din. Hileh Chinese Kung Fu en leu chin a koimah kimu lou di bang ziak. A sungguk tak pen kha self defense a di toh, self defense i chih chiang a mi sih theihna chin hi. Combat art hi'n chin huai mahni kiveng bit theihna dia. Kuaman huai khong a thawn au chia free a va lak teuh lou. Tua huai Shaolin Kung Fu tulai a YouTube khong i muh te, tem khong vai zat zat uh chi te. A nam a pai dan nge huai te. A combat art taktak pen koimah kuaman show khe lou huai. Tua huai Tai Chi pen kha i tua, tulai combat art a kizang nawn lou in chin, dam theihna dia kizang vek. Den chiang leh neu kha demonstration i bawl di ua i bang khat. Tai Chi pen a slow mahmah hilele, tua ka chih mah bang a tulai mi'n a dam theihna dia zang ta hilele. A movement tengteng kha slow in chin leh combat a hong kizat taktak chiang a bang khat kin mahmah hi. Huai. Kung Fu chia kha en kha ana kithei top in chin. I 80s tawp lam bang ahihkeileh 90s hun sunga tei rawl sim tante bang kha Kung Fu zil kha lou om lou hial in ka gingta i lak bang a maw. Huai ahihna tua hong kiniam maw. I Kung Fu lampang kha hiai kha bang ziak ahi dia, hiai kha bangchi'n a sukhing thak thei dia leh? Tena ka gen mah bang a tua tulai a khovel pumpi a mite lunglutna leh mite mittaina mahmah MMA, mixed martial arts kichi in chin. A dikdik in a, a koi style peuh i va zil a a siatna om kei. Lai khat arts, science i chih dan deuh a i zil peuh hoih a zangtute'n a i zat dan ahi a. Tua huai, tua tulai a UFC chih kha bangchi tuk in a huai ring sung a hong kibeih chiang a, a nak si pawt ahihkeileh khut guh kihek tansak uh, khe guh. ahihkeileh sibup, chidan deuh, ahihkeileh a ha teng khong suk beisak, sisan kai niaunau chidan khong om. Hileh len leu chin a kisual dan uh, rules a kisual lai uh. Sports. Tuna hiai a na pawt khiakna, na sanggamnu hiam, na sanggampa hiam, ahihkeileh na nu na pa, ahihkeileh na u leh na nau, na tanau, ahihkeileh na ngaihzawngnu, na ngaihzawngpa. Tuna mi na huai mun a mi na hon subuai ut leh, kuaman rule a hon kisualpih lou di. A drawback khat maw. A nihna, huai a bangchi tuk in a i sisan naisan kisual leh leh rules a kisual lai un chin, galvan zat theilou. Tuna hiai a kholak a pai leh chia mi khat in a na inn nan la dek leh si ut lou di na hih chia, na si ut kei leh chu bang a na hinna humbitna dia singtum suamtum bang a na kawng gak om leh, ahihleh na kim na kiang a thil om tengteng kha la di chin huai a zang mai di nei. MMA te huai tua UFC te loi huai te a drawback na number 2. Number 3 a vanzat bangmah neilou. Number 3 a bang, huai a siam mahmah din, a leh mi nih hong pai kina chin a, a khat pai chia leitual a man na suk kal a, a lawmpa na mai mai lou di ve. Huai pa na na dek a khen suk di, sibup suk mai. Huchi dan deuh in chin huai ziak a bukim lou. Kung fu training i chih chiang a bang khat i bang a multiple combat om. Multiple combat ka chih chiang a na galpa khat leh nih hi thei. Nih leh thum bang hi thei, tampi bang hi thei. Huaite toh mi nang kia pang din huaite toh kisual dan tampi advantage na hin chin. Tua hiai i boxing khong, judo khong, wrestling khong tuni chiang a Olympic khong a recognize vek. Tuni tan a kung fu bang ziak a ki recognize nai lou i chih leh, kimawlna lauhuai hin chin huai ziak tak a bang khat i tua, i bang khat mi na sports dia entertain thei maimai lou. Sih theihna maw. Mahni self defense. Koi mun hiam khat, i taksa, a poina mun khat va ki khalet, va ki suk liam a ki sih theihna ngin in chin. Tua hiai toh kisai a i gam a tua a sports lam leh hoih lua leh tua ka chih dan deuh a. Tua MMA lam bangte hong bang khat chiang ua ka demna leh hilou in hon zoh chiang ua, "Yes! Ken hiai pa zou. Hichi, hichi." Chin kichapou sak pah. I lungsim a pride hong pawt pah. "Ya, hichi, hichi, huai pa ka zou zou." Huai khong sports ethic diktak hilou. Sports ethic, huai lai siam a siam khat in a, a siamna kisak theihpih lou a, a pilna a neih lou dan deuh a tua. A sau deuh, ana zil te'n a thei deuh deuh in chin huai ziak tak a bang khat i, hiai kung fu siamte khai chia dai, bang a om khinkhian mai maw. Kholak khong. Neuchik, ei bang leh, i neu lai neuchik i va theih, bangtan a mi hon theih kisual dan, mi suk dan, pek dan i theih, kholak khong, ei hun lai khong chin i. Tua, tu kum bang leh kum 42 bang kipha ut ta hin chin. Huai a, ei tuailai kum 17 khong phak tung a. Kholak khong a, va kipai in mi toh kisualna ti khong a. I en zil thuk deuh deuh leh, mi hiai mun va khoih leh si thei hi chih kithei in chin huai ziak khong tak a tua pil louhna kinei maw. Ei ve maw. Tua huai. Huai a, bang khat. You should know self defense so that you don't need to use. Huai hi chet mai. Theih din leh na zat theih lou lai a hoih. Na va zat chia chu a poi hita maw. A poi ka chih chiang a huai a mi va that di chih nai lou chin. Na siamna pen kha nang self defense, nang bitna di, na zi na ta, na sungkuante bitna di. Huai lam pang hi. Nang kiang a hong zil ut bang om ta bang hileh, nang bang chin a hon thuzak thei di ua leh. Tulai a WhatsApp hah zat nawn lou nga, Telegram toh Signal lam, Signal apps. Huai tegel hah zat nga. Facebook leh profile om in hileh hah zat lou in. Website khat chu nei nga bang khat i kungfudisciples.com kichi maw. Huai contact theih te. Oh, huai lou nang la Lamka nong hong pai sawm khol lou maw, Lamka hong pai inla, bang a academy khong hong khiat dan tupa nei khol lou nei a leh. Tu taka zaw ka lunglutna sawt leh ka lawmpa Dalchinkhup. School hoih tak nei ua, amah hi leh hun thou lou hia ka chi a. Khup nge amah bang leh a thupi mahmah ahi a. A tawpna pen ding in a, mi kung fu lunglut maw, khenkhat te a dia, hih dia poimoh na sak omte non gen thei diam, theih dia, theih tuak bang maw, ahihkeileh hiai bang a lungsim put i neih ngai hi chihte khong. Number one a, kung fu kia hilou, hiai MMA zil te khong leh kickboxing, Muay Thai a vekin gen mai ni. Martial arts a. Huai i va zil a, na va theih, na siamna pen, na va show pen kha huai a thupi hilou in chin. Nang a bang a nang na kitheih chiang den. Na level. Huai in kha, it makes you a complete person. Nang leh nang hon bukim sak maw chin. Huai na theihna na va show lai sang sia kha, na theihna bukim nailou. Hi'n chin huai. Self discipline and concentration. I chih dan deuh chin. I va kimawl chiang a i taksa hon sutha thou in huai in bang khat i tuailai te a dia bang leh bang a exercise hoih tak khat hi'n chin hiai tuailai zil school kai te a dia bang leh bang a, a ngaihtuahna khuak khong leh maw. Khong bang leh bang a i broad horizon khong leh neih lou theih hi kei experience dungzui in a. Self defense toh kisai bang a demonstration tuna i mu thei diam leh non show thei diam? Oh, huai chia tomchik khat a, tuni a chu program pen a hoih tak leh hong kisa lou chin hi leh. Tua hiai bang khat a, Wing Chun bang leh. Wing Chun a Ip Man movie en kha te nei thei vek deuh huai leh tomchik. A form te khong leh chu demonstrate theih vek hi leh leh tu leh tu a tuni a kihih man lou deuh na bang khat a, bang a, a techniques, trappings te loi maw. A kizat dan. Den a i gen huai, mi na kung fu khong ngai deuh un chin tua Wing Chun i chih bang leh, bang a, tua MMA te loi na musit un chin. A mukhe tu pen numei ve leh, numei na hi chin. Huchi dan hi teuh lou un chin. A va zil taktak te a dia bang khat a phattuam dan i boxing khong en leu chin a, ahihkeileh Conor McGregor tua UFC khong ai chin. Chan hiu chat, jab, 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 boxing hi te khong leh. A basic principle kha Wing Chun a lak ngen direct deuh. Huaite khong bang khat a phattuam dan khong tomchik khong leh lak theih thou. Ok. En niu a leh, aman hon lak dia hi leh, self defense leh tua hon gente hon lak hi dia. En zom nawn ngal di. Chi tampi om in chin. Chi a kingim khong. Ahihkeileh close. A nunglam khong ai chi. Hichi dan deuh khong ahihkeileh. Hichi dan deuh khong ai. Tampi. Ahihkeileh side a. Hichi dan deuh khong. Kidnap situation khong chi dan deuh khong ai chi. Overcoat nuai khong ai chi kingim khong ai chi. A khut bang leh chi thei. A sung chi chi. Chi tampi chi. Hichi dan deuh khong. A masapen a hiai a, i tal khong hon ngim un chin. Hichi khong a min khenkhat panic situation khong acting di mai chi khong. Kuan thau tang mai ve ding a. Koi na thau, hon kap, hon kap. Hiai na bet khiak. Bangziak kilou chi leh hiai. Pressure point hiai, hiai mun toh hiai. Bang khat lou. Hichi khong vit, la lauhuai. Hiai na hih kha, hiai, tua kisukliam theihna, hiai ka partner hupin a hiai, a khut hiai, hiai koih lou de. Hiai koih de. A ziak hiai, a khut hiai sung na koih chiang i chiang hong kihek khiak chiang na khut guh hong kitan theihna, a safety purpose. Ti din. Hon kap, hon kap. A hiai mun tak toh. Hiai mun tak toh hiai mun i thei nia. A nihna ah, two situation, na nunglam a mi om maithei, omlou. Hiai na disarm khak chiang a thau tang kha leh mi leh kap kha thei. Huaiziak tak a hichi nei khat hiai. Lak khiak thei. A dang a, chiang ngim nawn uh, a khat lam, tua chiang ka lak khiak kha, chiang lak khiak thei. En le chin e hiai. En aw. Hichi'n ding ding di, a thau tang i chet. A khut tala na hinna kingai uh. Hiai khoi chet ding tangai chi khong bang khat di zenzen lou. Na lu na kihep khiak masak di chi. Hiai maimai leh hun lou. Min len kip thei uh chia. Thau len. Hiai mun na bet dia. Kichi. Hau. Huai zoh dang a hiai chi. Lak khiak sak. A gil a. Hichi khong close combat. Then hiai tung a na zat a hichen na bet khiak dan ai. A dang khat hiai, hichen ngim uleh, hiai beng kit chin a. En aw hiai. Safe ta kei ve. Chi ka bet khiak chu ka khut a hih lut ding a. Armbar lock. Hiai beng khiak in, hiai lut tou. Arm lock hiai. Hon kap pot. Huai zoh hiai. Close ang pai ni hiai. En aw. Ka lak khiak di mai. Hiai. En leu chine, ka gil en aw hiai. Hon kap leh, hon kap kha nawn lou hiai. Ka lak khiak di. A dang a hiai. Hichin. Lak khiak ni khiak ni hiai. One, two. Khiat, khiat di mai hiai. Huai zoh hiai. Hiai pen kha advance mahmah hiai. Chi pai ni. Amau leh kap. One. Safe. Ka gil zang a. Amau lam i chin. Ka khut hih lut ding a hiai. Ka khut. Chi leh kap. Kap khiak di mai chi. Huai zoh hiai. Ka goal ai hichian hi. Hichian len lai. Nang bang kisai chi. Hichi khong hi ve. Hichi khong, hichi khong. A dang a hichian. Thei a gangster te hi dan. Kuaman thau cha kap ngei lou. Hichi khong kap lou. Cha len khe mai deuh. Ki style sak deuh chi khong nge leh. Lak khiak di suk din. Hek khiak nawn di mai a. One, two, three. Zan deuh. Huai zoh hiai ka pang lam a hichiang pai chin chia. Ka thau mu. Situation khat, situation nih. Hichi khong ka ding lam ngim leh hiai. Hit tak ding a. A khut leh ta leh a thau leng kei di. Hiai. Hichian mi hiai. Chi. A dang khat thau hiai. Hichi. Hichi ka hih khiak. Hiai hi nga. Hiai tap tong hiai zoh. Hichi hih khiak. Ka khut tuna hiai. Hiai lam om leh ka bang chi de leh. Hichi. Hiai om leh hou lua hiai. Hichi om leh. Hiai hih khiak nga hiai. Lock. Hiai. Ka tong a tat ngai hiai hi nga. Pai suk hiai. A dang. Hong pai phei chai in. Lak khiak di mai chi. Pai phei. Dan. Pai zoh ka nung lam an ngim e cha. Hichi hiai. Hiai, hichi hiai. Hiai, hiai, chai, chai lai kei. Hiai sung lut kei. A polam a kibang hiai. Den a ka hih pen hiai. Hichi hiai. Ka demonstrate mas, hichi khong hi leu. Thei hiai. Tang ko. Hichi a min, den ka hih dan hiai. Lak khiak di mai chi. Na nung lam ai cham ni. Hichi khong tu sak mai thiu. Hichi khong tu sak mai thiu. Hiai na hih di. A khut a letna lam, a vei lam hiai a tak lam na theih masak di chi. A tak lam ka theih nung chi. Kai khe ding chi. A tong gui a tap tan mai di kei. En zual in a tak lam ei chih theih in. Hiai ka lu hem hiai chi hi, chi, chi, chi. Kai khen chi. A thau ya, kitan khen ni. A dang khat, a dang khat na. Hichi nam le. Hichi a mi na. Hiai pen beng khen ni. Hichi voi. Thau a pen hiai teng hi le. A entute a tampi te na ging ta lou lai. Maithei hiai khut kihek. Bangchi tuk a effective a chi. Hiai cable lam te ke demonstration i bawl dia. En o hiai. Hichian ngim a nat dan hiai. Mi khenkhat in a. Mi khenkhat in hichi hi lai. Mi hilh chiang. Hichi ka hichi. Ka khut a ong voi kon su thei voi chi. Sua. Kon su thei mah voi. Su nawn a. Sua tu na. Sua. Wow. A nat nung bang khat thei nawn lou. Ol ei demonstrate chu. Na lou mai chat. Ka khut ong vile kon su thei vile. Sua le tu na. Sua. Kipuk ti keu su nawn ya. Sua. Okay. Mi na thau na ngim mi cha mi na ngim chiang a. Galvan na toh ke kuamah na counter attack dia on ging ta teuh lou. Surprise element hiai na. Den ka gen hiai. Ke ti ke la nat, a nat khiak zoh dan hiai. Kia khiam ke lou maithei a nei na. En kap kot. Kei si nai lou kei vit. A camera te mai te na pa. Ke lou ei voi. Hiai situation. Huaiziak tak a plan B na nei dit. Hiai a bang a na tat velvel dit. Huai le chance na lak a kiak kei lai le hiai a. En o. Nak pin man le. Mek tak tak ko. Ya. Huai zo, a second a bang. En o, nak pin mek ko le. Ya, ya, liang gu ya. A khauh kei le. Khut ai chu na rap te mai. Chu nak pia. Kitol khe mai. A le hiai. Diagonal in hichi bang le. Hiai va zat theih nawn lou ei bang. Hiai lak. Hichi. Chi hi di mai. Hau, hau, koih diu. En o le. Hichi. Nai, hichi ya, ka mat. En o hiai, a angle. Direct ke suk pai. Huai zo dang bang. Hichan mat le ya. Kipik ke zo lou. Pai nia. Koih tan sak. A ban a bang. Kipik ke zo lou. Pai nia. A nung lam oi na hiai. Chi lok, lok, lok hi mai. Na tak chau zat ngai na khut uh. Amau ya na body a pai tou lam. A side ai china. E pen kha na zat chiang un a over confident lou den. Na khut le no ya. China hi le te. Mi na na gol an chian mi chiam nu hi nawn lou. Na hin na de lau huai. China hi. Fancy move ngai lou. A nai no. Tu kiak di mai. A le, kei neu, a khat pa lian a lian. Hichian mat chiang a ka khut, ka suk dik lele. Tung zou lou. Hichi hun a, close contact na koih dia hichi. Chi. Man nawn ya. En o ya. Chi hi suk ing a. Nai mahmah ta. Kou dan a soi sa thei ta. Huai zoh chiang a. Hichan pum. Hiai bang le, en o. Lauhuai mahmah. Hichi. Na kong kikhin thei zik o. Groin area strike. Hiai na strike zoh, elbow free. Ka khat vei elbow na tat zoh hichi om ding, kha biap. Tat tou lai ding. Hiai mi nga. Hiai, hiai. A kha biap hi di mai. A le tun ai chap. Chen man tang e ka lawmpa na. A masa bang a nai di. Hiai man di chin o. Bangmah hih thei om nawn lou. A bil uh la kaih sak o. A bil kaih sak. A le, hichiang pai in chin. Kithang mahmah hiai. Chi, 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 kimat chi khong. Na lou mahmah hiai. Na hiti ni diu. Patau ngai lou. Chin na kipi khe zo kei le. Man le, hichi ding maimai kei. A le, reflex hoih tak na nei le, man o. Hichia, hichiang lut tou kiton a le control thei lai ni. Pai le. En o. Dang i ngai a khut zung koih sak. Thei, thei. Huai zo. Mi na va lou kut le. Hichia dingin pai di chin a. One, two, three. Mi hilh chiang a step. A sau lua chiu. Hi le nei no. Te pai. Attempt. Eno dena kon lak masa. Gan mane, kiba kipin a. Kiba kipin mano. Dena te pressure point. Ka khut tang thei nawn lou. Ka khut zung khong, ka sigui khong dok pi. Khauh mahmah. Man tang le. Eno ya. Khatvei suk a tol ngal dia. A point tak na theih kei le, lian kei bang. Ya. A le cross hand a hiai. Hichi. Ama kha right hand de ba la, khut khauh zaw hiai maw. Tua e va zat thei dong le, hichin vai dong le, na bang hi de ka chik ka mai un chu deu. Eno. Huai zo dena ka hi chen pum ba te. Ya. Ya. Siam. Huai zo ya, ya. Ya lawmpa toh ka i khak lou. Pum ba toh. Pum me ko. Nak sam dit. Si ut maw. Hiai mah ong kiti. Na kiti thiak na dia. A le nang hiai man chin ai cha. Hichi na yo cha. Na sak kiu le. Na khut gu zang chin hiai. Hiai. Chan ni khong. Pressure point ni. In ve ya ya. Na sa lou kei voi. Aman control. Aman control nung bang ziak on kha nawn de. Na ka sa kei le bang a. Den ka gen backup plan na ni. Ya tong a yo le tu na ya. Na ta nai ve. Ki mat te lo. Ya na. Pai lai te khat ve. A microphone pen chauh vala di. Bang e. Pai lai te khat. Dena ya ya ka gen khat e no. Ya. An nai no ya. One, two, three ka hi ve. Hichi ding maimai kha va pai nga. Relax o. Surprise. Mi na neutralize ut le. Hichi. Pistol bang na toilet. Hon nai kiu. Combat counter attack i et mai na bang khat i self defense lam. Dena thau i hih toh kibang sim hiai. Ya, hichan dot. Hon dot uleh cha pangin. Pek pai khat. Nih na ya. Chi dang i nga, heman, hiai. Chi. Hi khia. Hiai hih theih. A nihna. Hiai. Hial nawn. Hichi na mu hia. Hiai. Hiai na hih theih kei leh. Hiai mah zat theih. A nai na le tu na. Hiai. Chu man i nga. Hiai hih leng ke chet de. Hiai. Hiai. Chu man i nga. Hiai, hiai. Suk tiak thei. Hiai ka hi. Chu ka hi. Nau le hiai zang le thei ni hiai thei. Thei na. Ka khut em. Ke chet, ke chet mai di. Pa zo chiang pai chin e pa. Chian sa ti. Hiai. Hiai ngai. A mai pek puk di mai a. One, two. Hiai ka mate hiai. One, two hiai. Hiai hi nga. Te pei nga hiai. Second option. Hiai. Te dang chet ke. Hiai kai zo hiai. Amah kidawt sak di. Hiai mi na dawt chiang a, hichi kidawt thei maimai lou di. Dang, na taksa toh pang e. Na taksa na zat di. Hiai. Hichi. Tuna hiai. Dena hih te dan deuh a. Kibang hiai. Na gol khon chi uleh. Ena. Hichi. Hiai dan deuh thau toh kibang. Hiai lam leh kibang. Hiai gilan hi uleh. Chi. One, en leu chin hiai. A safe, a safe hichi. Hichi. Hiai lik tou di chin hiai. A tem free tai. Hiai na mu maw hiai. A khut. Chakala khek sak. Sumong nge ne wa mana hiai. Chi. A leh. Tua hiai tem a dawt ding a. Mana. Ana man e wa tua, at na man tam. Hiai la hiai nga, ka sat nawn leh mana. Hon na man e wa tang thei nawn lou kei tua. Man khat. A khut ka sawn khia ka, ka sat nawn leh. Ana man teitei nawn. Hiai dawt ding a. Hiai ka hi. Bang kaih thei a. Ka om zang ding hiai. Sorry. A dang khat ena leh hiai. Kolo. Hiai. Mana. A mat nawn leh pai ding hiai ka kole. Hiai voi. Hiai lut ding a. Chi, la hiai. Hiai. Dor. Khat. Hiai tang zou lou. Dor. Ka lawmpa kha khau e tua. Nang zou lou. Hiai dot kha maimah di. Lok ding a. Kha. Hiai dot gei. A nihna hiai. Hiai man. Hiai. Hiai pai suk ding a. En o hiai. Step up. Ka liang dut suk in. Hichi dot. Pai zo. Hiai. Hiai, hiai. Situation khat om nawn. Chik, nang tuan. Hih thei om lou. Pai nia. Chik, nang tuan. Dot zou lou. Aman lian dot zou lou. Hiai pai lut ding a. Ka liang a phu teu ngai a. Hiai khut man bel hiai. Hiai, hiai na hih zo. A dang ma neih theih lai. Ino hiai. Hiai, hiai khut. Aman tem toi. Amah leh amah kiat sak. Hiai. Hiai na kiat taktak khak chiang na na sak mai kikhah khe di nei hiai. Hiai. Huai zo, khat om lai. Dot hiai. Hichi situation a. Ken ama khut a di a chia. Hiai. Hichi. Ena tuna hiai. Intentional a kha. Dot lou ding a hit ke. Hiai mat zo bang a ka, kaih thei. Hiai pen a. Hiai at tou ding a, hiai pai ding a. Hiai, hiai. Hiai. Ka khut pai tou zou lou. Ka khe pai tou ding hiai. Hiai at in. Chi khat thei. Ena, out of range, safe. A khut kual ing a, chia hih thei. Khat. Tua ka tem leh toi kei chia. Hiai. Chia dang ding a. Hiai. Hiai dot ding a hiai. suk thei. Hichia dang ing a, a khut a beng tau ia. Lockdown. Chau lian. Wing Chun basic trappings. A trappings maimai ai. A basic mahmah. A beginners te a dia ia. Pangin. Mi kisual chiang mai a boxing khong ai chia, chi, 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 pan chin. Hichi ki, a basic principle bang ai chi le, a kizil hichia koi nia. En le china. Hiai pen kha bait trap i. Hiai pen ni cha hi. Hiai pen la hichi china, hi su di. Hichi ia. Ana block mane. Ia. A block le ia. Ia block in chin, a block le. Hiai pen kha trap hi din. Hichi lai. Ia. Ia. Chi. Ma. Chi le paisak ni a theih siam na dia na. Hiai chia hin, chia ka hi kha hiai pen kha. Na opponent te uh, na gal te uh, na feel di khut uh. A le hiai pen na, hichia, hichia, attack na bawl chia kha hiai in. Hon na block khai uh. Hiai pen na lak khiak masak di. Hiai. Paisak di china. Hichia hi. Hiai in block kha lai uh. Hiai pen ai chia. La khia in. Hiai le safe lou lai, bang ziak. Hiai free oi. Hon su thei lai oi. Hiai, hiai. Chia ka hi. Eno, hiai ka kha toh kiton a. Hiai ka hi, hiai. Chia, na lak khawm di ai. Hichi. Chia pang in ia. Hiai, hiai tial. Hiai pen a free ngeingei le hiai ka suk. Aman leng counter attack thei lai oi. Na lak di. Hiai, a khut thang a trap bawl bawl kei. Chi, chi. Hiai. Hiai, ana block khak lai le. A block. Hiai non. Two. Then a ka demonstrate chat pen hiai pen a. Zo siang. A le, hiai ka hi, hiai sang a hiai a. Ana trap zok le, hiai ma zo non de. Tua, tua, then a kibein. Chia. Hiai pai kei le, hichia. Boxing a. Tuni a taktak in ai chin ai. Chia. Hichia, chia. A khe gou tuan tang khin. Hiai ka pai a ka hi. Upper body ti ngai lam focus dai. Hiai zat thei lai. Pai zo ia. A khe tang khin ia. Hiai le tot khit. Na khut pen ia thun lut china. Pek thei lai ia. Khuk ta tia. A hau, a hau di tua. Kiben. Khut man in ia. Sunga lia. Thak tham man in. Ia sut. A le ana block kha le bang lou di. Ia block ia. Ia block khak le poi lou ia. Ia na mu ka tong. Ia. Niam khin niam. Suk thal di mai. Chi, chi. Tuna ia, ia. Chi, ia. Mo ia. Same principles. Hook, hook. Koih suk kei ia. Koih suk.